Hello, hello, nan dam cio hna maw? Ramchung ramleng ummi dawtmi nulepa hawikom dawt vialte hna nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Bawipa nih a ṭha bik in taksa thinlung thlarau damnak thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha hmasa bik ah van chim ta ka duhmi si. Atu hrawng hi keimah pumpak damlo pah khualtlawn pah he si cah khan ka van ṭhu kho lo ngai, ka van lang kho lo ngai i tu zong hi ka khuh pah lengmang i van khuh pah lengmang i bia van chim kha remcan lo caah khan ka van langh khawh lonak kha si le tuzan hi kan thawngpang a rak ngaimi tete mipi zong kan van ngai hna i zei si hmanh ah kan theih tawk tete thawngpang kan van i hrawm hna lai ti ti caah khan ka van ṭhutnak ka si. Caan saupi kan hmang lai lo. A lut hmasa mi paoh nih khan share nak tein na kan bawmhnak lai zaangfah kan nawl hna. Atu lio cu online ah hin kan theih kan hmuh bantukin CNA nih Zotung ram i tax an lakmi ngunkhuai an lakmi kongkau kha online ah hin ceih tam ngai ho paoh nih ṭial comment zong ah ṭial hmuhnak ruahning tete kha ṭial le vei cio kha a si i hi kong hi ka hlathlai tik kan hlathlai tikah thil sining le thil umtuning kha tuzan ah hin kan theih tawk kan hmuh tawk kha fianternak maw asiloah mipi sin tlamtling deuh in van theihternak kha neih khawh ka van i zuam lai i mah hlan tete ahcun thawngpang dang tete hna zong kha kan van kal pah hna lai. Atu lio hi Kawlram pumpi huap in kan zoh si ahcun Yakhan in van lut hmasa usih law AA hi atu hrawnghrang hi sakhan an lak chapmi khua khuapi an lak chapmi ti bantuk hi a van um lo i asinain atu hi Anohpan Sithan ah chaw umnak An khuapi Tantui cun Tantui Mawngtaw le Tantui Mawngtaw le zeiti pakhat cu ka van philh cu. Hi myo pali ah hin biatak tein atu hi AA nih hin kahdohnak an tuah cuahmah lio si i zeidah kan lawh te hnga. A poinak cu Mawngtaw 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 le pakhat sorry ka van philh sual ko cu vei pawl an tamnak kha Rohingya pawl an tamnak pakhat kha ka van theih tukmi si ko na cu ka van philh sual cu sorry si. Mawngtaw le mah i ummi sawl ka van zoh ta la mu. Buti ṭawng mate a buti ṭawng buti ṭawng rori ka ka philh cu sorry se se atu lio se ka van chim cang bantuk khan Mawngtaw Mawngtaw le Buti ṭawng hi Rohingya pawl Muslim pawl an tamnak kha si i mah Muslim pawl hi a sesi nih an forh ve hna tikah AA a lumi si AA kan duh lo ti kha kan peng ah hika kan umnak ah kahdohnak kan duh lo ti bantuk kha he an aupi ve tikah hin a fawinak cun anmah SAC ṭanglei in tam kan ti la cuti mah tikah an duh ning khin kahdohnak an tuah kho lo ti si i vei tete khi dawnkhantu tete khi an rak ngei ngai rua. Le mah vialte cu hi myo pali an le tantuai an tantuai le tu mawngtaw le tu ka van chimmi kha mah piu le han e ne na fak pin tu kahdohnak an tuah cuahmah lio si. Cun KIA hi an thawngpang tlawmpal te a van dai tu hrawng te hi te an thawngpang van dai i KNLA KNLA tu hi KNU mu KNU KNU KNLA tu hi atu hi biatak tein an cawlcang cuahmah i kan theih bantukin Myaudi kha an van lak khawh an van lak khawh van ti ah khan mah BGF pawl bawmhnak le ṭanpinak thawngin mah Myaudi myo songṭet khalai ah hnikhun nga ah khan SAC khan van lut ṭhan kho i hmunhma an khual ṭhan kho. I khati ti tikah Myaudi myo dihlak kha SAC an khawl an control ṭhan cang tinak kha a si lem lo. Amah belte cu Myaudi myo chung ah SAC nih hmunhma an lak khawh ṭhan caah khan tlawmpal mah KNLA le a hawikom mipi ralkap dang pawl kha. hnu an kir chung bia kha si. A si khawh chung khan kan lak ṭhan lai ti kha mah KNU lei nih khan cun an chimmi kha an chimmi si. Le hi Myaukti kahdohnak zei ruang dah SAC nih Khalaya an hnik khun nga ah khan hmunhma an lak khawh ṭhan timi kongkau ah hin a biapi bik in a bawmtu hna cu BGF kha an si i Kayinpi Kayin hi Kayin ramkulh hi BGF an tam ngainak a si tikah BGF cheukhat hi anmah mipi lei kap ah ai thlengmi an um. Cun a karlak cheukhat hi vei ah mipi lei zong ah ṭan lo, a zei lei zong ṭan lo, a karlak in a kal rihmi an um. Cun a cheukhat hi a zei lei ah a ṭang rihmi an um i mah pawl kha i ralrin ngaingai an hau i mah pawl hna SAC lei a ṭang rihmi hna thawng khan Myoṭi khalai ah hnikhun nga ah khan SAC kha hmunhma an van lak ṭhan khawhnak kha a si i asinain atu Myoṭi hmunhma la ṭhan kho hmanh hna sehlaw atu hi amah baya Phapun te Phapun Phapun Khayan Phapun Khayan chung i hmunhma umhmun a khuarmi umhmun a khuarmi amah SAC sakhan pahnih kha nizan ah khan nizan ah khan an van lak ṭhan. Mah KNU nih KNLA nih khan an van lak ṭhan. Cun mah lawng si loin zeidah an van lak ṭhan kan ti si ahcun Phapun Khayan cu a fawinak kan chim si ahcun KNU KNU i KNLA ṭapmaha ṭapmaha nga veitang hmunhma hmunram a si ti mah chung ummi a zei sakhan pahnih khan lak i mah lawng cu anmah Kazin ramkulh ṭhiṭhiam te Ṭhawe Ṭhawe Khayan i ummi Mawṭha Mawṭha siskhan dik Mawṭha SAC sakhan zong kha nizan ah khan KNLA nih khan an lak ṭhan. Cu a tawinak in kan chim si ahcun KNLA tangah hin amah KNLA lawng si loin PDF pawl zong mipi ralkap ral a do chihmi pawl kha a tampi an um i mah khakha an van lak ṭhanmi nizan ah khan sakhan pathum kha KNLA nih khan van lak ṭhan te. Mah pawl hi an lakmi sakhan pawl hi tam deuh cu Thailand ramri he ai pehtlaimi ka si. Kan theih ban atu lio cu Thailand ramri kongkau ah khan Thailand cozah zong nih biatak tein mah khi a ruahmi a tuaktanmi si tikah atu zong khi Thailand cozah nih mah ramri kong tlangtlatu ruatkhangtu committee kha tu kha emergency in a van dirh i a ruang cu mah ramri ramri khi a biapi taktakmi a si tikah Thailand cozah nih khin an duh lo ning in an ruah lo ning in thil a kal sual ah ti kha an phan ngaimi si i atu KNLA nih an lakmi sakhan pawl khi amah Thailand ramri deuh lawng te a khan a si timi te kha an tan chih ka duh. Cun atu Myo zong cu an kah ṭhan lai i an lak ṭhan khawh te ko lai ti kha zumhnak a um ko timi te kha anmah lei ṭuanvo ngeitu in an chimmi te kha van tanh ka duhmi si. Cun pakhat te hika ah tunai te a hong news hong kaimi cu Mungyua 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 hi a nauh hmioh Mungyua hi a nauh hmioh tan sit ṭhan ah choh a nauh hmioh a nauh hmioh tan sit ṭhan ah choh i ṭhan ah choh pi khi si. A nauh hmioh tan sit ṭhan ah i an hmun pi kha si i mah khakha April tuhin ni 25 si kanmah US lei ahcun mu Lairam Laitlang lei ahcun ni 26 a si lai. Laitlang lei April ni 24 zan zan suimilam 7 zan suimilam 7 8 hrawng ah khan mipi ralkap nih hin vei ah sawhṭaih drone an ti i mah bomb a foinak cun a miakpi hi te ko si a foi a foi a tawifiannak cun ti miakpi zun 20 in an kah mah cun drone hna kha an kah len i ralbawi ngan pahnih an thi ralkap kha tam tak an thi ti si mah cucu April ni 24 an kah mi sinah khan tuzing lawng khan thawngpang kha vei ah media a hong kai mi si le mah hlan kha ahohmanh an thei lo mah kha kha media kai rih lomi si i mah ah hin vei ah zeitluk in dah ralkap kha an thi kan ti si ahcun cheukhat lebang cu lam ah khan khi an vei pawl kha ui thi le ar thi khan thi cheukhat lebang cu an man dih an man dih cikcek tikah kut in lak awk hmanh khi a ṭha lo i mah cucu vei khin suah lek te suah lek khin lak hau ding tiang khan mah nih khan bom an kah mi nih khan a khen ti si mah cucu atu hi amah a nauh hmioh ṭan si ṭhan ah choh i ṭuanvo ngeitu bik simi tan ṭhaih tan ṭhaih in ti te tan ṭhaih nih khan tain hmu tain hmu tan ṭhaih nih khan atu hi vanlawng zong kha a i vanlawng nih khan he a ven hna i maka security kha a lak piak hna ti si tu mung yu a che sai a nauh hmioh ṭan si ṭhan ah choh pi cu atu kha luri ngai in buai cur ngai an um lio si i Ralkap a thimi hi amah mipi ralkap lei nih cun ralbawi ngan pahnih kha fiang te an theihmi si i cun a dang a thimi pawl hi mi zei bantuk dah an si cun zeizat ciah dah an si timi kha i fiang te khan an thei kho rih lo. I mat cu a dirhmun si. Asinain ralkap tampi cu an thi timi kha mipi ralkap lei chimmi cherhchan in khatip media nih khan a van ṭialmi te kha tunai te hong kaimi si caah khan mah te cu van hrawmh chih kan duhmi hna si. Cun atu lio hi zeng ti lai pakhat pakhat in van chim awk a ṭha lo nain atu lio Kale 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 in chaklei kam kan ti la cu Nanchong Pinro u hei ti Pinkhung ci hei ti lei pawl khi atu kahdohnak a fak ngaingai i a zei si zong nih cunglei kahdohnak bom thlaknak zong kha a tuah lengmang caah mipi hna zong kha a thimi tete ngakchia tal in a thimi tete kha an um chin an um pah lengmang ti kha thawngpang nan theih cio theo lai. Le mah cucu khika lei ah kahdohnak tu hi a fah siling si timi te zong kha van tanh chih ka duhmi si. Okay. Cun atu hi Laimi hi tlawmpal te Chin ramkulh kan ti la cu Chinram Chinram huap in hin tlawmpal te mipi ca zongah harsatnak ngai a van simi thil tete kha a van um pah lengmang i mah cucu atu i CNF CNA nih tax ngunkhuai an lak timi he khan pehtlaihnak zeimawzat a van ngeimi si caah khan a huappi khan ka van chim te lai i mah ka van chim hlan deuh te ahcun CDF Mindat kha kum thum tlinnak kha nizan te ah khan an tuah i mah kum thum tlinnak nizan an tuah lio ah khan amah sit u si choh a simi chief of staff a simi Salai Thang Chom Phe nih a chimmi te kha mah cu zeidah a si kan ti si ahcun Thang Chom Phe nih a chimmi ah khan hi kum thum chungah hin CDF Mindat chungin min khi mipi ralkap 60 nih ram ram caah nunnak an pek te cun a za leng in hliam tuarmi kan um te. Cun Mindat peng hi CDF Mindat nih hin zatuak 80 cu kan lak kan uk khawh cang an ti. A dihlak in uk kan duh caah tu tu kum thong hnih le kum 20 le kum li chungah hi mah hnu pin lei ah hin kahdohnak a fak chinchin lai ti kha April ni 20 le nili ah khan anmah CDF Mindat i Chief of Staff simi khika Salai Thang Chom Phe nih khan a chim. Mah a chim tlawmpal ah khan ni April ni 25 zahan zan ah zahan zan i zan nai pariat zan suimilam pariat hrawng ah khan ama Mindat khuapi chung i wantu wantu sizung timi kha te a zei sin bom a thlak caah khan minung mipi pahnih an thi. Mipi pahnih an thih pinah hliam a tuarmi zong kha an tam ngai timi te kha thawngpang kan van theihmi si. La tu hmanthlak nan van zohmi hi tu Mindat i wantu sizung a zei si nih April ni 25 zan i bom a thlakmi kha si i a rawk ngaingai a rawkmi a rawk dih ti awk si ko a thlak ning kha a fak ngaingai le mah to cu tu le CDF Mindat tu Mindat peng lei khi vei ah an tuar cuahmah lio a ngaihchiatnak an tuar cuahmah lio si ve. Cinduai khuapi kha si kan miuting ṭaihpuai kha Chin Brotherhood nih kan tuah an ti i Cinduai khuapi kha zeitik an dah an tuah timi khi cu kan van chim lem ti lai lo i atu tiang cu an la kho rih lo asinain an lak khawh rih lo bu ah Cinduai khuapi cu za ah 99 cu a rawk dih ti awk si. A hmun i thil sining a hmutu theimi pawl nih an chimnak ah mu. Cinduai khuapi cu a ruang cu kahdohnak an tuah a zei si zong nih he kahdohnak lehrulnak kha a tuah ve tikah khan Cinduai pi khi za ah 99 kha cu a rawk dih a ciam dih ti awk si i asinain vei tiang kha an la kho rih lo i Chin Brotherhood an thanh ning ahcun kan lak lak ding ah kahdohnak kha fak deuh in kan tuah lai ti kha si i an lak rih lonak kong kha naite khan cathanh an rak chuah kha te nan hmuh cio ko lai. Okay. Mah khakha van si seh law cun pakhat te mipi nih hin an comment tete ka zohnak ah an fian rih an fian lomi pakhat te um rua ka timi cu CBC USA kan pale pawl an van tlung i Mizoram Chief Minister Pu Lalduhoma Pu Lalduhoma sinah India India in singthum kanmah singthum ka timi kha kanmah lei tang ka rel ning si mu. Ka tingthum ka ti le fawinak cun India tangka tingthum Chief Minister sinah an va pekmi kha ce khon zei ruang zei bantuk zei bantuk mi a si hnga o ti kha an fiang lo. Zei ruang dah mah hna cu tangka cu an va pek hna mah tluk kan mah lei tangka kan herh ai ti bantuk zong kha an chim pah i mah tangka an va pek mi kha amah Chief Minister kha an va bawmh a si lo i laksawng an va pek zong kha a si lo i Chief Minister nih khin Chief Minister Relief Fund timi khi a ngei. Mah Relief Fund kha amah nih a ṭha a herh a tinak paoh ah khan hman ding kha si i amah pumpak Chief Minister Relief Fund kha a si i mah Relief Fund caah khin an hei veimi khi si. An hei bawmhmi tangka an hei pekmi an hei bawmhmi kha si le mah cucu zei ruang tlam pek kan ti si ah khan cun Mizoram cozah cu tu lio ral vei pawl ralzaam pawl siseh ramri harnak tongmi mipi pawl siseh ti fakpi in a kan dirkamhtu le India cozah pi sin zongah kanmah kong fakpi in a chimtu a dirkamhtu an si caah khan an lawmhnak langhternak caah an va pekmi kha a si timi te kha ai fiang lomi mipi cheukhat comment tete ka hmuh caah khan cucu ka van ka van chim duhmi si seh law cun Chinland Council Chinland Council nih a thlahmi palai cun amah Chinland cozah Chinland cozah in palai le tu Hluttaw Chinland Chinland Hluttaw ti Chinland Hluttaw i palai pawl kha nizan tihni nizan tihni salai cu mah khan atu Mizoram Chief Minister he tonnak an ngei. Ṭha tein tonnak an ngei i an a ceihmi chungah a zaten cun chim awk a ṭha lo i amah belte cu a biapi bik an i ceihmi cu ramri ramri khammi kongkau kha India cozah nih ramri khommi kong le ralzaam hna kongkau kha a si i tuten Chinland cozah Chinland Council le Chinland Hluttaw palai pawl le amah Chief Mizoram Chief Minister Pu Lalduhoma tonnak nih khan zeimawzat cu kan ram dothlennak caah i zaang retheih damnak te ka thilrit chawnnak kha zeimawzat cu a chuahpi lai timi te kha ruah a si. Mah cucu thawngpang ṭha si caah khan a tawifiannak tein mah te khan van chim ko ning law. Okay, kan bia kha van sau pah cang i kan tlangtar lei ah khan kan van lut pah na lai. Si vai ah online social media a hong kaimi te te khan an rak hmuh lai i Zotung Zotung ram i CNA nih tax an lakmi kongkau ah khan phunzai phunzai kha phunzai mi te te kha online ah khan a tampi an um i hi kongkau ah hin thil sining kha ka van chim ta lai i thil sining kha zeitindah a si ti si ahcun CNA nih hin mah hlan ah tax hi an rak lak an rak lak lengmang i mah tax an rak lak mi kha zei bantuk zei bantuk in dah an lak kan ti si ahcun motor motor a ngan a hme ti kha um lem lo in thil an phorhmi thil an phorhmi a man thil an phorhmi a man kha an tuak an tuak i mah chung khan za ah zatuak zatuak za ah zatuak pahnih hnih ya khan nung te percentage thu percentage thu kha an lak an lak mi kha si. La tutan i an lak mi zong kha tutan Zotung ram i an lak mi zong kha kan zoh si ah khan cun ya khan nung an van langhter mi an hnih ya khan nung ti kha si ko. Mah hnih ya khan nung kha vai vialte thil an phorh mi vialte an man an tuak hnu ah a man kha a zatuak pahnih kha an lak mi kha si. Mah a dihlak khan an tuak tikah a dihlak an lak mi cu mah Kawlram tangka in tingruk tingruk a si ti si i mi hi vauchia zoh tikah April April ni 13 ah April ni 13 ah thil a cangmi si ti kha fiang tein a lang. Le vauchia ah hin aho nih dah check a lak ti kha um lo i field collector ti lawng kha vauchia khan um caah khan le si hi kong he pehtlai hin Zeitindah Chinland Council nih phungphai, Chinland cozah nih phungphai an ngeih timi te le mah hlan ah CNF CNA nih zeitindah an lak, cun khika lei ah Zotung, CDF Zotung lei nih zeitindah khi veinak an tuah timi te kha mu tlawmpal te kan theih tawk kha ka van chim lai i. Le a fawinak kan chim si ahcun Vei ah CNA nih hin tax laknak nawl cu an ngei. A ruang cu atu ah Chinland Council a dir. Cun Chinland cozah hong dir i mah Chinland Council nih hin tax he ai pehtlaimi tax policy pawl kha ṭha tein an tuah an tuah i amah belte Chinland Council kha a tuahtu an si nain anmah hnatlaknak anmah biakhiahnak khan a nung kho lo. A ruang cu Chinland Parliament kha um, Chinland Hluttaw kha um caah mah Chinland Council nih tax policy an tuahmi vialte kha Parliament a phan lai i atu Chinland Council nih Parliament an pek cang. Anmah lei ṭha tein ka hal hna tikah parliament kan pek cang i parliament nih zeitik ah dah a fehter lai ti tu khi cu vei ah theih khawh vei chim khawh si rih lo ti si. Mah ca cun council nih tax policy kha ṭha te a tuah cang i Chinland ka kha vei ah Chinland Parliament ah khan a pek cang. Le mah khakha Chinland Parliament nih kha an zoh lai i fehter ding kha si. Feh, nu, an fehter hnu ah khan mah tax policy kha a nung lai i mah kha Chinram dihlak asiloah mah Chinland cozah nih a huapmi ram chungah khan hmunhma chungah khan mah policy kha hman ding kha si. Le mah policy kha atu tiang an fehter khawh rih lo caah mah an fehter khawh hlan kha teh zeitindah an kal lai, zeitindah rianṭuan ning a si lai ti si ah khan cun Chinland anmah Chinland cozah te an hnu bik an hnu bik i an meeting biachahnak ahcun a hnu bik an meeting biachahnak mu biachahnak pohmah hleiruknak pohmah hleiruk pohmah hleiruknak i B nak ahcun hitin an ṭial. Mah Chin tech policy a van nun hlan chung hi a nun hlan chung hi zei bantuk vei hmanh ka thilri hmanh kha tech lak lo ding ti si. Ngunkhuai lak lo ding ti si. Mu ngunkhuai lak lo ding ti si cun mah paoh an biachahmi an biachahmi hleiruknak chung i ummi sinak ahcun sinak ahcun motor kha a hmet a ngen zoh in vei kha lak ding a si nain ting khat le motor pakhat ah a nganpi si zong a hmete si zong ah ting khat le 50 cung kha lak hrimhrim lo ding ti kha Chinland Council nih khan biachahnak an tuahmi si. Cu biachahnak cu amah tech policy Chinland Parliament nih a fehter a nunter hlan chung i hman dingmi kha si. Man dingmi si. Le a fawinak kan chim si ahcun CDF zong nih siseh, CNA zong nih siseh, anmah le an ukmi anmah le an ukmi keih an hun khawhnak hmunhma ah khan cun tax laknak nawl cu an ngei i amah belte cu an duh paoh khan lak khawh a si lo i Chinland cozah sorry Chinland Council nih biachahnak a tuahmi ning te khan lak ding cu a si hnga. Le atu Zotung hmunram i thil a cangmi kongkau ah khan cun Chinland cozah nih tax policy a nun hlan chung i zulh ding an tuahmi biakhiahnak kha CNA nih an zul lo ti khawh si, an zul lo. I mah zawn te ah khan i a poinak cu si. Tahchunhnak ah CDF cheukhat ka hal hna le kannih cu check kan la lo a timi an tampi. CDF cheukhat mu kannih cu check kan la lo. Amah belte cu a dawr a tuahtu nih maw silo khuami nih maw mah lungtho tein an kan bawmhnak um si ah khan cun an kan bawmhnak tete cu um ko nain check kan lak check hi cu tu tiang cu kan la rih lo a timi an tampi i cheukhat check a lami zong an um kho men. Nain keimah nih ka pehtlaihmi le ka halmi hna tiang ah cun CDF ah hin check kan la lo a timi an tam. Le CNA tu nih cun mah hlan an rak lak cangmi kha a si i atu zong ah i an laknak nawl cu an nei ko e. Amah belte cu an lak ning cang ah khan anmah duh paoh in si loin Chinland Council nih mah tax policy a nun hlan chung zulh ding biakhiahnak an tuahmi te kha lak ding kha a si. Le hika ah hin vei ah an lak ning hi an chimnak ah cun vei ah hin Hitin zoh u sih law CNF CNA nih hin mah hlan Chinland Council te hna te Chinland cozah te hna a dir hlan ah hin tax policy hi an rak ngei ve ko lai. Le zei bantuk dah a si ti kha fiang in cun kan thei thlu lo nain hika hin an lakmi hi vai ah kum khat ca tahchunhnak ah motor pakhat kha kum khat ca tiin an lakmi zong kha um rua. Kum khat ca ah tangka ting riat mu kum khat ca an lakmi kha cu motor kha si i lam hman man maw silo thilri kha ai tel lo. I mah kha kum khat ca a motor kha a motor ca ṭhek kha an lak pin ah khual a tlawn paoh ah i mah kha thilri a phorhmi kha lak an lakmi kha a si ti khan a hmunhma ummi pawl nih khan cun an chimmi tete kha a um. Cun hika ah hin van zoh usih law vei ah thilri an phurhmi thilri an phurhmi kha a tlawm a tam a men kha an tuak an tuak i an tuak an tuak tikah mah chung khan vai kan chim cang bantukin zatuak pahnih kha zatuak pahnih kha an lak. percentage 2 kha 2 percentage kha an lak kan ti lai cu te 2 percent an lak tik ah atu motor ngan pipi hna kha cu motor ngan pipi hna kha cu voikhat an phorhmi khi voikhat an phorhmi ah khan ting zaruk ting zanga man te hna a si i mah ting zanga man pawl khi van ting zanga ting zaruk man pawl a phurmi pawl kha vai ah zakhat ah zakhat ah pahnih zakhat ah fang hnih te ko zakhat ah fang hnih na lak si ahcun ting zanga ting zaruk man a phormi pawl kha voi khat an kal ah hin ting 12 hna ting hra ting hlei khat ting 12 hna kha vai an pek cang i tax kha an pek cang tax kha an lak cang ti kha si mah tikah cun mipi kha an harsa ngaingai atu kha ka van chim Chin ramkulh ummi mipi kha tlawmpal te mipi caah te ei le din kongkau kha zei ruang dah thil man lai lei hna thil man a fah tuk mu lai lei hna zei ruang thil man a fah chin lengmang kan ti si ahcun hi tlawmpal te a van i pehtlai mi si a ruang cu kha te khan tax kha tam tuk an lak hna tikah motor kha tampi thil phor motor kha a kai duh ti lomi thil phor duh ti lomi kha an tampi thil a phor duh ti lomi an tampi tikah khan thilri a tlawm thilri a tlawm tikah thil man kha a kai e ma kha kha si le hika ah hin Hika i nai i tu Zotung hmunram i amah CNA nih ngunkhuai an lak check an lak timi mah lam kha mah an laknak lampi ah hin mah an laknak lampi hi zei bantuk nih dah i kan i bochan zei bantuk nih dah kan toh kan ti si ahcun Zotung Senthang Lautu ti Zophei Mara Matupi le anmah Thantlang peng tiang khan mah lam in a hong lutmi thilri kha tam deuh cu a tomi kan si ti si. Cu tikah mah lam in a hong lutmi thilri pawl thilri pawl kha CNF CNA nih tax tam tuk an lak hna tikah khan motor kha a kai kho a kai ngom ti lomi a kai kho ti lomi an tampi i cu tikah thilri kha mah lam ai ritmi mah lam ai bochan a tomi khua pawl peng pawl ca mipi ca khan thilri kha duhning khan a lut kho ti lo. A lut kho ti lo ti si. Cucaah cun khika hrawng i a ummi mipi pawl, mipi pawl nawlnak, nawlnak le halnak bantuk khan atu Zotung Federal Council timi nih khan amah CNF CNA kan pal hna sin zong ah khan ṭha tein an vai theihternak, theihternak kha halnak kha an tuah ko hna nain atu tiang kha cu an lak peng rih ti si i an lak peng rih ti si. Cucaah cun vei ah mah cucu atu Chin ramkulh i mipi nih kan herhmi thilri a van har chin lengmang a ruang pakhat a si. Cun pakhat bak cu zeidah a si kan ti si ahcun April na 16 ah khan April na 16 ah khan Lawngtlai Lawngtlai district i mino pawl nih Kawlram lei ah thil pakhat hmanh nan nan zuar ti lai lo ti si nawl an chuah. Nawl an chuah le cucu mipi zong an zulh bak caah khan atu April na 16 ni na 16 ri khan atu hi Lawngtlai district chungin tu Kawlram ah khin Laitlang lei ah khin thilri a lut bak lo ti si a cat bak ti si. Mah hlan ah cun Lawngtlai Lawngtlai lei khin Lawngtlai district lei khin amah Palewa te hna Palewa pakhat lawng ah khin mu Palewa pakhat lawng ah khin thilri a lutmi hi lawng khin lawng 20 lawng 30 lawng 40 leng hna khan thilri nikhat ni fitin te mak kha thilri a phan mi ti si i cu ama Yakhan lei in siseh Palewa lei in siseh motor 30 40 khan nifatin te thilri kha phorh le lak peng kha si mah vialte kha April na 16 ni khan a cat atu kha a ruang cu a Lawngtlai district mino pawl nih kan ram chungah ralzaam a hong lutmi tampi an um cun kanmah mipi lila zong eilidin kongkau ah khan kan har lai ti khan phan caah khan i khika Kawlram lei ah thilri khan an zual hrimhrim lai lo an ti hna i April na 16 ni ri khan ma kha thilri lutmi kha a cat bak ti si. Cucu a pahnihnak. A pathumnak ah cun India cozah nih ramri kha khamnak policy kha a tak in a van tuah cang tikah khika ramri hrawnghrang ummi minung pawl zong tu kha harnak an tong ngai ti si. India lei in ramri Mizoram lei in siseh Manipur, Nagaland hei ti bantuk lei khan siseh law thilri hmasa bantuk khan zalong tein tampi khan a duhning khan a lut kho ti lo. Thilri lutmi kha a tlawm ngai cang. E mah khakha si i mah tikah cun Laitlang ummi mipi kha lungre theih cu a si cang ko. Thilri man a fak chin lengmang kan theih bantuk tangka laknak um lo tam deuh ramdang an cawm chom kuat chom an si tikah hi cu thilri man kha a fak chin lengmang i a tuartu cu mipi an si. Cu pinah mipi ralkap lila zong an si ko lai. Mah khakha a si le a poi ngai. Cu ruangah cun tax policy kongkau ah hin cun tutan ah hin vai ah CNA i anmah an dihlak cu an si lo lai an si lai lo nain khika lai i field collector an chiahmi pawl kha vai ko Chinland Council biachahnak an zulh lo caah a sining ahcun hi bantuk hi ṭha tein dantat dantat ding kha si. Le mah hihi amah Chinland Council zong lei zong khi ṭha tein ka hal hna tikah hi bantuk an tuah mi hi cu vai ah dantat ding a si ko ti kha an ti i zeitindak an tuah te hna lai mu. I bantuk cu anmah zong nih khan tuah ding hrimhrim a si lo. Atu lio lebang cu vai ah social media chan si i pumpak in kan palhmi zong kan tuah sualmi zong thuh khawh a si lo cu thuh khawh a si hrimhrim lo. Mi pakhat te na theih sual ahcun fawi te ah minute pakhat chung te ah khin vawleicung pumpi na thang kho. Thil ṭha na tuah zongah thil ṭhalo na tuah zongah a dik lo na um zong kha a thang a thang khomi si. Atu dothlennak lio si caah hin te media pawl zong hi khua a ruat deuhmi cu hi kan ralring. Ahi cu kan thanh si ahcun ṭhatlonak lei in ṭhatnak lang ṭhatlonak a chuahpi deuh la ti kan ruahmi tete tampi kan hrialmi kan thuhmi a um i dothlennak lio si caah mu. Hei chim duhmi cu i ralrin a hau mipi ralkap lei zong i ralrin hau. Atu bantuk te meithal ngai kan si meithal tlai kan si nawl ngeitu kan si atu lio ah uktu kan si ti bantuk i a dik lo ning te tein kan um si ahcun Chikkhat lo te ah vawleicung pumpi a thang kho kan si cio. Cucaah cu i ralrin ngai a haumi si i atu hi M, MNDAA Kukan, Kukan ralkap pawl khi ti ni nizan ah zeitindah an tuah kan ti si ahcun minung pahra kha mipi hmai ah an chuahter hna i mipi hmai an chuahter hna an bia an ceih hna. Mipi hmu amu lasu lasu miu ah an tuahmi si. Lasu miu ne ti si a miu chung ma si maw a pawng kam dak si ngam lasu miu ne an tuahmi si ti si le mipi tampi an chuak i mah a hmai ah cun minung pahra thongtla pahra kha an chuahter hna i bia an ceih hna. Bia an ceih hna i mah chungah cun pasarih kha thong dantat ding hak dingah thong chungah an khumh ṭhan hna. Pathum kha pathum kha teran thihdan an pek hna. Le news nih an ṭial ning ahcun news nih an ṭial ning ahcun vei kha si zei kan ti la mah khakha video in ṭha te an thlakmi um nain an kah lio hna kha video a lang lo video kha a lang lo ti si i minung pathum khi vei ah diltlang lei ah te diltlang lei ah an kalpi hna lio kha a lang e mah cun mah hmuah khi a dangdang a van langh kar ah khan meithal puah thawng kha thang le minung pathum kha thihdan an pek hna i ka hmun ah khan i an thah men hna lai ti si. Mah hna pathum ka zei ruang dah thihdan an pek hna kan ti si ahcun Vei kha nai i operation tuahmi kha 1027 1027 operation chungah khan mipi ralkap an si ko mu anmah zong kha cu mipi ralkap zong na tal cun amah mipi chungin mi ṭhalo zong khan a tal i mah 1027 1027 operation chungah khan a dik lo ningin mipi tangka halmi mipi a hrocermi pawl kha sualnak ngan a tuahmi kan ti lai cu mah pawl kha an si ti si. Mah cucu MNDAA nih nizan ah khan thidan thidan an pek hna. I kha bantuk khan thil ṭhalo a tuahmi kha cu thihdan tiang pek a herh le herh lo cu an ṭuanvo ngeitu nih an theih ko lai i zei bantuk a si hmanh ah mipi caah thil a ṭhat mipi caah thil ṭhalo a simi mipi khi ṭhihphannak le mipi caah ṭhatlonak lungretheihnak thilrit a chuahtermi thil a tuahtu khi cu ṭuanvo ngeitu hna nih hin ralkap an si zongah ralkap lo an si zongah mi sawsawh an si zongah ṭha tein biaceih khuakhannak tete in a kal khawh dantatnak a kal khawh a si ah khan cun thil kha zeimawzat cu ai rem kho ko. Amah belte cu atu bantukin sualnak le ṭhatlonak palhnak an tuah zongah dantatnak hna um lo in khate an kalpi peng a si ah khan cun tunak an thil ṭhatlonak kha kan ton chin khawh lamang vima mi kha a si te. Cu ruang tutan ah hin CNN nih ṭhek an lak timi kongkau ahcun a foi kan bia kan fun si ahcun ṭhek laknak nawl an ngei. Amah belte cu ṭhek an lak tikah ningcang tein lak ding kha si ko. Chinland Council nih bia chah ning tein lak ding. Cun Chinland Council nih policy a tuahmi parliament nih an van nunter hnu ah mah an nuntermi ṭhek policy ning te khan ṭha tein kalter ding kha a si ko. A ruang cu atu hi Chin miphun, Chin mipi kan rat theihnak hi khatlei khatlei aa chap chin lengmang ai chap chin lengmang tikah khua fak deuh cu kan ruah a hau e timi te kha tutan cu kan hrawm khawhmi si seh law ti te kha mipi a thei rih lomi hna um sual ah mah te cu kan theihmi tawk te kha kan van hrawm khawhmi hna si. Si cheukhat cu thawngpang ka theih ning ah hin Hakha zong ah hin an lak ngai ti kha an chim le mah bel cu mah tu cu vai ah fiang ka theih mi si lo mu ka fehter khawh mi si lo. Hakha zong ah hin CMC nih an lak mi te khi um pah lengmang an ti. Zei si hmanh ah kan mipi ralkap an si i CDF an si ah CNA si ah kan upat ko hna, kan dawt ko hna. Amah belte cu ningcang lo in an umnak zawn tete tu ah hin cun ṭha tein phung le lam ning tein dantatnak um seh, i remhnak um seh, i thlennak um seh, ma cu mipi nih kan duh bikmi si. Le atu zong hi ka bia van pe ko ka bia van pe deuh ko ning law zei a si hmanh ah atu bantukin kan a ṭhen vima mi hom nih kan duhmi a si lo nain ka dangdang zongah joint operation in an kal thluahmah ko i te ralkap one army an si khawh lo hmanh ah joint operation joint command in khin an kal kho ngai operation tampi an hlawh ting cang i cu cun kan ralkap pawl ṭha tein khua kan ruah piak in atu Chin ram le Chin miphun caah hlawhtlinnak theipar he kan hmuh khawh zau nak hnga ding caah hin lungthin ṭhumh a herhmi cu ṭhum ko usih law vai ah remh a herhmi cu i remh ko usih law mipi nih kan chunmang kan duh kan thlacamnak a simi le mipi ralkap lila zong nih nan chunmang le nan saduhthah a simi teinak hi Pathian zaangfahnak thawngin Pathian lamhruainak Pathian i bochannak he kan la kan hmuhpiak hram u law ti hi kan duh tak cangmi si. Cucaah cun hi ka chim ko lai i tu hi mah vial kha si ko seh zei si hmanh ah le atu tlawmpal ah hin tu thla tu thla dongh lei tu thla dih hrawnghrang ah hin thawngpang pakhat mipi ca a biapi ngaingai mi theih nuam ngai dingmi thawngpang pakhat a um te lai i kan dam si ahcun mah tikah khan vai ah thawngpang hrawmh khawh kan van zuam ṭhan te hna lai mu. Si tam tuk kan chim si ahcun kan palh sual lai. Mah vial kha siseh law hika ah kan unaupa Ṭial Ling lih tuk hlah na van timi i na van ka ti le si khai ban khoika zawn te kha ka van lihnak cu si hnga aw keimah ka theih tawk te ka van chim i ka palhmi hnam sual si le ṭha te khan rak ka chim te ko law timi te kha van chim ka duhmi si khah. Nan dihlak cungah ka lawm. Bawipa nih ramchung ramleng ummi ṭha bikin thluachuahnak kan pe hna seh law zan dang ah ton ṭhan khawh kan i zuam hna lai. Nang comment zong ka van zoh ti lem la lo mu. Kha.